To, aphrangsi nanglitum kadokave aphan tame kardom pajirlo, kardom. Pini neli keningje kangtung abangke BJP lapen tribals atum akangbong kacheprek. Tribals atum ta BJP alongsi dodunlo apotsi BJP lo, lata choklo sitame BJP pu abangke All India along isi national party, rat chari asong pina hadak ke Shah tangho, Choudhury tangho, Himanta Sarma tangho, kadane Singh tangho, Khan tangho, halatsi dopo ta itum tribals along a BJP atum abangke konane Mech Kachari tangho, Siam, konane Tokbi, Singnar, Ronghang. Jo lasonsi itum along ke tribals atum akur lo dei. Tangte itum langdam thunang, itum tribals atum hala national a high command atum, a party a high command alam kacharju pen ajoine itum a tribals along akesung abangke itum chidip thippo ma, doklippo ma. La kalidet nangji pu matha dam ke. Non hala langon itum a council aphan la-an alam juno nangkipu inut Bihari oso. Ako itum a CM lo a MLA aphan la-an alam juno kipu. Kopusi kedokliplo ma. BJP aphan chinghondun noi. Choklo, chinghondun noi, pehaidun bom noi. Dei. Pehaidun bom non, sitame ilitum along la-an abang nangke-opoman, la-an nangke-look down hedi. Labang nanglitum chechak thu thedet nangji pu abangsi neli matha dam. Itum ke Sixth Schedule ajakong ta dolang mati ho. Dei, lasi nanglitum la-an chot kalilang, nangli hala Jitu Goswami, inut BJP MLA la-an dak itum local a MLA bate CM aphan nanglang plot kanghu kanghi aso kevang ason ladak vang amat longle phelang adui ahoi nangthak tekang phun phun puke kopusi Sixth Schedule alongle arlo le alangli adui ahoi nangthak longpoplo. Lake manghu meme therak meme, lasi kachesong nang aret lahai alam pen kachesong nang, social organization atum sit in demonstration punon, procession rally kedo, meeting kedo, dojok plot nangji mati. KSA atum, non Hamren a KSA atum jo, Jitu Goswami aphan amephi me kekai ko-an lone, ba along kaprek kaprek, area kaprek, APHLC atum ta chesonglo, ASDC atum tame press meet pen kachedondunde lahai hiri, lahai abangke itum dojok plot nangji pu abang neli matha ke. Press meet kedo nang aret, kachesong nang aret, hunger strike kedo nang aret. La-an kedo pen le ako a-action kedo thu lata kali. A-reaction thangta ave ke. Thela gari abangke lapu ingdoi lote adang charting pot damji. Non latum aphan abangke laso thela abangke ingdoi sita adang ta charting te. Adang charting un-e, pina thela pu abangke, athela si akenang avelo ma pu matha meme. Ningje meme. Ilitum la-an rat atum akaningri asek, an kahuri sai or Karbi Anglong erchat phrungsai kachesong abang pachobaidet mati CM ke. Hala ke high command alam kacharju lapen halatum aphan kachephere ajoine lata nelitum chinilo. Sita nanglitum Sixth Schedule ajakong chepherang ra. Nanglitum kisuman abangke national party atum alam sitame nangtum alongtin mat yes man, bate yes culture abangke nangtum che-o nangji pu abangsi neli pudamji. BJP aphan ingdokde ong pusi kipu pu kali, muthe tribals a BJP atum an abangke national abang hala high class atum kachingthurtang, dei abangke keplangtang kephitang akhei atum along pen itum kedukdet akhei a BJP atum abangke chepangbardun nangne, halatum alam karju pen ajok itum kedukdet akhei atum abang chepivirdun nangne pu abangsi neli pudamjipo. Longle phelang kejor alam pipine pedo nang un-elo, ningje un-elo. Osomar atum aphan adap vang kangchek le kamili asonsi nonke kehaitang atum aphan rat atum, student organization, social organization atum, political organization atum keningje thu ong ma atum ta bang ningje bompo pu tong matha ronglo ne kopine sita labangke henolo. Henolo lake. Lasi rat atum akaningri sita arjutha nanglitum. Nanglitum lamthe si chiputha, non budget session dokok amatsi apor avedetlo pu tahai. Chu hala eviction ningke KSL election dopo apotsi force ave pulo ke dei. Lata kroilo. Ako non aphi abangke ako chu chingvaithulo labangke ako Japan a Prime Minister Assam vangji apot ladak ke netum ke non si dak apor ave pulilo. To Japan a Minister vangvedetlo ke dei. Vangve si eviction klemkle. Ako non hala municipal board atum ko-an ne kachesong arni arni. Kopusi kachesong nang arelo ma. Press meet chohoi kedo nang arelo ma. Amephi mekai nang arelo ma. Lahai kapachesong jokplot rat atum akaningri asep angtong parjura hadak papethandun nang assembly along, parliament along pusi nangkangvailo mati dei. Hala le nanglitum a-responsible che-en noi pu abangsi neli kepuji pu. BJP heno dak pu abang neli pu, la lake puji pu kali. Sita Ronghang pinak, Timung pinak, Singnar pinak, kopine Rongpi pinak, Ingti pinak, Mech pinak, kopine Rengma pinak, kopine Siam pinak, lahai ke itum tribal si chinghon duk apotsi la-an an itum aphan, tribal atum aphan nangkapangton long abangke nanglitum chechak ri. Chechak chedet nangji pu abangsi neli kipu angtung. Lasi BJP lapen tribals a BJP angbong kacheprek ke lahelo. BJP angbong sitame tribe hala bang high class atum a BJP atum pen chepangbardundedet ra dak itum kilu kelomdet kidukdet inglong aso akhei atum a BJP i nanglitum abangke ladak soil of Sixth Schedule, nanglitum a Sixth Schedule ajakong chepherang ra ladak ajakong land rights, political rights pen chenglok angton nanglitum che-othip ra jate bang nangpalut jamlongledet noi. Lapen rat atum nangpachesongjok plot noi. Laso alamthe keningje pusi neli lam langsi ingtonkoklo, kardom.